Bizim rengimiz bozdur. Bu oyunda düşen biz olmayacağız. Ayakta kalacağız. Bizim düşmemizi, halsiz kalmamızı isterler. Lakin şunu unuturlar. Bir bozkurt ele geçeceğini anlayınca kendi ödünü deşer. Ölür de teslim olmaz. Güzel yüzlü peygamberin müjdesine mazhar olmak için çarpan yürekler biziz. Kudüs'ü Bizans küffarıyla ittifak kuran hain Fatimilerden muhafaza etmeye yeminleyenler biziz. Harameyn'deki hilafet sancağını ilelebet dalgalandırmaya yemin edenler biziz. Gayemiz doğruya inanmak, güzel yaşamaktır. Gayemiz tüm insanlığa o doğruyu ve güzeli götürmektir. Zalimler üzerimize zulüm yürüttü, baş eğmedi. Hainler içimize çöreklendi, sırtımızdan vurdu, yere düşmedik. Bizi yıldırmak isteyenler bilecek ki biz şehadeti yolda karşımıza çıkan zorlukları bal eyledik. Öyle bir hamle yapacağız ki herkes kaybettiğimizi düşünürken, düşmanlarımız zafer kahkahaları atarken biz kazanacağız. Kadere inancımız tam, devletimize itimadımız tam, Allah'ımıza teslimiyetimiz tam. En güçlüsü kimse o çıksın karşımıza. İman dolu göğsümüzü zalim oklar mı delecek? Allah'ın muzaffer kullarına açtığı yolu hain tuzaklar mı kesecek? Türk'ün adımlarıyla titreyen cihanı ihanet mi ayakta tutacak? Biz ilahi nizamı korumaya, zalimin elinde kıvranan mazlumları kurtarmaya ve Allah'ın adaletini cihanın dört bucağına yaymaya and içtik. Türk and içerse sözünü tutmadan ölmez. Türk gözünü düşmana dikmişse zaferi görmeden ölmez. Gücünüz yetmez diyenlere inancımız yeter diyeceğiz. Aklınız yetmez diyenlere mücadelemiz yeter diyeceğiz. Ömrünüz yetmez diyenlere tarihimiz yeter diyeceğiz. Cihan size kalmaz diyenlere Allah bize yeter diyeceğiz. Allah Allah diyen gaziler aşkına. Kanlı pusatlara atılan şehitler aşkına. Denelerinizin tek gayesi ilahi kelimetullah. İslam'la kalplerini patladılar. Sahi ilahi için cenk meydanlarına koştular. İlim kapıları kurdular. Vakıflar ihya ettiler. Hepsi İslam içinde. İslam'ın muhafızı olma şerefine ermek için söz mü? Eyvallah. Biz hak isteyenin hakkını veririz, baş kaldıranın başını keseriz.